Kristis Olgo on meile öelnud, et tema igapäevaelu moostes, laste kasvatamine, maamaja taastamine, viis ta ideele asutada taaskasutuskoda. Et ühel poolt oli see tahtmine midagi teha mooste kogukonna hüvanguks ja teisest küljest oli selleks ka isiklik vajadus viia oma kasutult seisvad asjad ära. Selgus, et lähim koht oleks Tartu, sealt edasi tekis küsimus, kuhu teised inimesed Lõuna-Eestis oma kasutult seisvad asjad viivad. Ja nüüd on taaskasutuskoja tegevus laienenud, Valga Otepe Põlva ja Ahja jäätmejaamades on loodud vastuvõtupunktid, avatud on e-pood, korraldatakse turge ja laatasid ja mitmesuguseid teavitusüritusi. Ja aastas päästetakse niimoodi äraviskamisest 4,5 tonni erinevaid asju, mis leiavad endale uue kodu või omaniku. Ja Kristi on öelnud, et inimestele oli see tegevuse, taaskasutuskoja tegevuse tutvustamine, see võttis aastaid, see töö käib igapäev edasi ja isiklik kontakt on nende töös väga oluline. Kui aastakümneid on haritud asju ära viskama, põletama, maha matma või metsa alla viima, siis see selgitustöö võtab aega. Kogukonna kaasamine on peen ja delikaatne kunst, mis nõuab püsimust ja takti tunnet. Palun, Kristi. Tervist, minu nimi on Kristi Solgo ja olen Mooste taaskasutuskoja, MTÜ taaskasutuskoja mõtte algataja, juhatuse liige, nõudepesija, transamees, müüja, asjade pakkija ja nii edasi ja nii edasi. Ja Mooste taaskasutuskoda saab 28. nelja-aastaseks. Ehk see töö on selles mõttes vilju kannud, et kui üks paar kuud tagasi astus taaskasutuskotta, siis see meesterahvas, kes meie juures käis üks 2 aastat tagasi, seisis keset taaskasutuskoda ja ütles, et te olete veel elus, te olete veel lahti. Tavaliselt maal sellised kohad proovivad ja siis õige pea panevad oma uksed kinni. Et see näitab, et töö on olnud viljakas. Aga kui me räägime, et kuidas ehitada taaskasutavat kogukonda, siis ega ma ei oska nagu seda täpselt öelda. Ma oskan öelda, mida meie oleme teinud. Kui 4 aastat tagasi see mõte tekkis minul ja ma sain kampa oma hea sõbra Pireti, siis me hakkasime seda proovima. Ma pean selgitama, et Mooste on Põlvama väike vald, kus on umbes 1400 inimest. Ja taaskasutuskoja idees ja midagi uudset ei ole, nii nagu uuskasutus või taaskasutuskeskused üle Eesti töötab ta täpselt samamoodi. Lihtsalt see koht on nime väike. See on kusagil Lõuna-Eestis. Et inimesed, kes meile neid asju tooks, on kordades vähem kui näiteks Tartus. Ja neid inimesi, kes meilt asju viiks, on tuhandetes kordades vähem. Ja kui Piretil oli see idee, et me peame kohe minema internetti, ma olin täiesti veendunud. See nagu ei tööta. Täna pakkin ma taaskasutuskojas 6 tarbeklaasi pitsi elle, lihakirve ja estoblasti vana lampi ühte kasti ja see lähebki teile meie juurest ja ta leiabki uue kodu, mis on nagu müstiline. Et internetil on meie tegevusel väga suur osa. Aga kui me alustasime, siis tõesti me kurnasime ära kõik oma sugulased tuttavad sõbrad. Palun tooge meile oma asjad, sest kuude kaupa oli Mooste taaskasutuskojast täiesti vaikus. Mitte üks võõras inimene, mitte midagi ei toonud. Mitte üks kohalik inimene, mitte midagi ei toonud. Siis me kleepisime sildid, kümneid ja kümneid, ikka täielik vaikus. Aga kuidagi, ütleme siis, nagu minu põlvkond või minu vanused Mooste inimesed, Moostes öeldakse uus moostekad, ehk kes ei ole kohalikud, kümneid sugupõlvi koha peal elanud, hakkasid ikkagi meie juures käima, aga siiski oli selge üks 3,5 aastat peale tegutsemist, et me peame minema nendele inimestele lähemale.
mitte keegi ei sõida Lõuna-Eestist Moostesse, et oma asjad ära viia. Ja uskuge või mitte, Lõuna-Eestlane ongi väga töökas rahvas, tema matab siia maani oma kasutatud seisvad asjad maha või siis põletab, mida ei saa tegelikult neil üldse pahaks panna, sest seda on tehtud aastakümneid tõesti. Ja kui meie hakkasime minu mehe vanavanemate kodu renoveerima, seal tuleb siia maani maasest müstilisi asju välja. Et niimoodi on lihtsalt käitutud ja niimoodi on. Ja kui Põlvas avati, oligi sirka üks 4 aastat tagasi suurepärane uus jäätmejaam ja mina hakkasin sinna taaskasutuskojast asju viima, need asjad, mis taaskasutuskotta ei sobinud. Ja noh, ma nägin nagu seal nagu neid asju, mida saab nagu uuesti kasutusse noh, nagu saata. Et need lihtsalt olid nagu jäätmejaamas, mis... Ja siis tekis Piretil idee, et aga avame jäätmejaamadesse vastuvõtupunkti. Aga noh, geniaalne. Marssisime Lõuna-Eesti osakonda, keskkonnateenuste osakonda sisse 2 tütarlast. Istusime lauada, rääkisime oma idee ära. Õnneks oli meie teisel pool lauas vastas väga toredad inimesed. Ja täna on meil keskkonnateenustega leping Otepää, Valga ja Põlva jäätmejaama peale ja me toome tõesti aastas ära 4,5 tonni asju. Plus siis Ahja, mis on meie kõrval väike vald, et kui siin oli juttu nagu sellest koostööst omavalitsustega, siis Ahja vallavanema ees ma pean tegema suure niksu, kes oli nagu kohe näpud püsti meie poolt, et Ahjal on samamoodi meie väike vastuvõtupunkt. Ja ma väga loodan, et teised Põlvama omavalitsused, las need ühinemised olla ära, et kogu Põlvama omavalitsuste jäätmejaamades on taaskasutuskoja vastuvõtupunkt. Et see on nagu see, kuhu me tahaksime jõuda ja tegelikult ka Lõuna-Eestis on teisi suuri jäätmejaamu. Et minna inimestele lähemale, sest nad ei sõida meie juurde, et oma asju ära tuua. Mis on küll 4 aasta jooksul muutunud, meile koha peale tuuakse palju rohkem. Eks see aeg ole ka teine, kui oli 4 aastat tagasi, selle ajaga on see taaskasutus idee kuidagi rohkem levinud, eriti noh, kõige paremas mõttes maapiirkondades. Et eelistatakse, viisin teile ukse taha paar kasti, kas saite kastil kätte. Et see on nagu tore, et meile jäätakse ka nii-öelda väljaspool tööaega ja meid leitakse ülesse. Need inimesed on üliolulised. Kui ma rääkisin siin omavalitsustest, tõin nagu näiteid, kes meiega on nagu liitunud, siis on... Kui ma nüüd ei eksi ametinimetuses, siis peaks olema keskkonnaameti Põlva-Võru Valga regiooni juhtivspetsialist keskkonnakaitsealal ära Rein Kalle, kes on meid väga palju aidanud. Et selles mõttes on oluline omada head sõpra natukene kõrgemal kui see, kellega sa noh, nii-öelda igapäevaselt suhtled. Aga teine asja on kohalikud inimesed ja lapsed, kuna minul on kodus 3 last, Aadu, Peedu, Seedu, ehk Eesti, Läti, Leedu, ehk Uku, Ats ja Ode, siis see kõige paremini jõuab nagu vanemateni läbi laste, ehk siis läbi lasteaia, läbi tegevuse lastega, lasteaiad, seal tegemised, nendega rääkimised, meil oli eelmine aasta, me liitusime, novembri lõpus on üle Euroopaline jäätmeteke vähendamise nädal, läksin lasteaeda, meistritasin, rääkisin, paar päeva hiljem tulevad emad Mooste vahel vastu, kas sa tead, mis ta ütles mulle, kui koju tuli, kas sa tead, mida ta käskis teha, kas sa tead, mitu prügikasti meil peaks olema, ma ütlesin, tean küll, ma rääkisin su lapsele seda, et selles mõttes, et laste mõttes on kõige parem minu 3 last sorteerivad kodus prügi perfektselt. Minu pea 70-aastane ema ei õppi seda. No nüüd võib no, võimatu on talle seda selgeks teha. Et läbi laste jõuda kogukonnani on väga, väga kõige paremas mõttes on nagu neid kõige parem ära kasutada. Siis on, mis taaskasutuskoda teeb. Ma ei visk ära ühtegi taaskasutuskotta mitte sobivad eset, ehk kui tassil on tõks või mõra või riiv on roostes või pann on roostes, siis on moostes olemas.
olen leidnud inimesed, on näiteks meil Harri, kes sellest roostetanud panni läikema lööb, teeb sinna mingi vigurid, külgi kirjutab laku panni ja siis toob mulle selle tagasi, mida saab nagu seina peale panna. On olemas Anneli nimeline naisterahvas, kes teeb nendest lastega, nendest katkistest asjadest või meile mitte sobilikest asjadest, paneb sinna ilu ja ümber ja nad lähevad nagu uuesti nagu teisele ringile. Et 4 aastat on olnud piisavalt pikk aeg, et ka kohalik mooste raudvara hakkaks minu juures käima. Et see on väga armas, kui 81-aastane Aino tuleb, korra kuus käib läbi ja nüüd tal on kott kaasas, mis ta sealt keldrist niimoodi mulle väikese jupi kaupa oma asju toob. Et läbi nagu sellise pika usalduse, et see 4 aastat on olnud nagu piisav aeg, et see on nagu selline hästi, hästi kogukonna või moostende keskne selline toimetamine. Aga ma teen ka nagu kõik selleks, et kui mulle helistatakse ja öeldakse, et mul oleks üks külmkapp pakkuda, no see on tõenäoliselt 72 aasta Snaige või Riiga, siis ma ei võta seda taaskasutuskotta. Jah, ma lähen, sõidan oma Volkswagen kaubikuga, mille sünniaastat ei ole ilus küsida, selle vana naise juurde ja võtan ise talt ära selle külmkapi ja viin siis jäätmejaama, vähemalt siis saab ta nagu õigesse kohta. Et läbi selliste tegevuste oleme me kuidagi võitnud, ma loodan kogukonna südame, et kui sa neid nagu kaasad, ma olen ära viinud mooste kuuridest, garaasidest, tonnide kaupa vanapaberit, edasi, rahvaääl, noh, ma arvan, et seal on nagu veel neid. Viin nad ära räpine paperivabrikusse ja nillin moostelastajale praak paperit või noh, nagu paperit siis selle eest nagu vastu. Et niimoodi lihtsalt kuidagi on välja kujunenud, et taaskasutuskoda teeb selliseid asju selle kõrval, mis me nagu muidu igapäevaselt toimetame. Et töötab ta ju, nagu ma ütlesin, uuskasutuskeskused ikka, võtame vastu nõusi, raamatuid, köögiriistu, sporditarbeid, lastekaupu, mida ei võta riided, aga ma olen pehmo ja ma neid ikkagi võtan vastu. Aga ma annan nad edasi siis teisele moostes tegutsevale MTÜ-le utsitajad, kelle juhatuse liige ma ka olen, siis me jagame neid moosta vallale, valla rahvale 2 korda nädalas lihtsalt nagu edasi. Et riiete poole pealt me ei tegele, ma arvan, et kes vähegi nagu jäätmemajanduse kogu sellega teavad, siis see on nagu metsik töö. Ma võin selle tassi, mis on 12 aastat kõrvaloonis seisnud puhtaks pesta, aga riietega on nagu hoopis teine ressurss ja hoopis teine energia kulub nende korda tegemise peale. Siis see igapäevane, ma tahtsin veel tegelikult nendest jäätmejaamadest ja nendest, et kui me toome ära aastas 4,5 tonni asju, siis on see, mis me kogume nagu Lõuna-Eesti jäätmejaamadest kokku, siis on see, mis meile tuuakse. Aga me käime, ma arvan ka, et ainukesena Eestis tasuta üle Eesti nendel asjadel järgi. Ehk kui te helistate mulle, et ma ostsin või müüsin maja või korteri ja siin on mingi kogus asju, mida tavaliselt tehakse, mida ma olen näinud või mida ma olen kuulnud, tellitakse jäätmejaamas suur konteiner, aknud lahti, kõik see, mida sai vaja, läheb sinna suurde konteinerisse, et siis tulen mina ja ma võtan ära kõik selle, mis nii-öelda nendest inimestest maha jääbki, mida nad enam ei vaja ja paratamatult on teised väga-väga suured kogused tulevad korraga siis, kui keegi meie hulgast lahkub. Kui võtavad sugulased, sõbrad, naabrid ja nende sugulased, siis meist jääb maha kohutaval hulgal asju, mida saaks lasta teisele ringile. Ja kuidagi on juhtunud niimoodi, et inimene, kes meile helistab ja ütleb, et ma olen kaotanud oma ema, aga siin korteris on väga palju asju, et palun võtke, et nendele inimestele on ülioluline see isiklik suhe, sest need asjad on olnud ju nagu tema asjad või tema vanemate asjad või tema venna või ja ta on, see võib kõlada nagu imelikult, aga väga rõõmus, kui ta saab oma asjad isiklikult anda kusagile, mitte visata ära ja ta teab, et nüüd lähevad nagu teisele ringile. Et
et niimoodi saab taaskasutuskotta ka korraga väga suur kogus asju. Ma ei oska teile kahjuks öelda seda statistikat, palju meil käib aastas läbi üldse. Kuna jäätmejaamad on nii toredad kohad, et ma sõidan oma bussiga peale, kui ma sinna sisse sõidan ja välja, siis ma saan nagu selle kilode koguse alati teada, et see on nagu mingi väga kindel number läbi, millele me nagu saame kusagilt kuidagi midagi mõõta. Aga me ei tee töö, kuidas ma ütlen, me ei organiseeri töötubasi, sest meil ei ole ruumi. Ma leian, et täna me tegeleme lastega, kes tulevad meile ekskursioonile või täiskasvanute gruppid. Me lihtsalt näitame koda, me näitame, mis on võimalik teha erinevatest asjadest. Ja kuna taaskasutuskoda asub Mooste mõisas, uskugi mind, see on tõeliselt tore koht, kus on vana mõisa renoveeritud kogu oma mõisahoonetega, kus on ka väga palju muud veel vaadata, siis käib ka väga palju teisi ekskursioone, et läbi selle ka leitakse meid nagu palju paremini üles, et see on niisugune suvise perioodi lugu, kus meil käib nagu palju rahvast. Sügis jääb seda võrra vaiksemaks, aga kuna ma ütlesin, et meil on oma e-pood, siis töötab see nagu siis sellisel vaiksemal perioodil nagu paremini. Meil on oma üritused. Kui me oma esimest kirbuturgu planeerisime ja ma Mooste kohalikele rahvale rääkisin, et kirbuturg tuleb, et siis öeldi mulle, et unusta ära. Üks kiinimine ei tule sinna kirbuturule ja tema naaber ei tule ka, sest ta kardab osta neid. Ta tahaks küll võibolla selle naabri neid asja osta, aga ta ei taha osta, sest on ta naaber. Et, no, et see ei tööta nagu, et need kohalik rahvas on nagu nii, kuidas ma ütlen, kas nad siin ei julge või nad ei taha või... Ametigi me tegime ära selle kirbuturu 2 korda aastas, aprilli lõpus, augusti lõpus. Ja see august oli meil 104 müüjat. Ehk ma võin öelda julgusega, et Lõuna-Eesti suurim kirbuturg, kui me tõmbame piiri Tartu linnast alla poole. Et see töötab nagu väga hästi ja töötab jälle ka laste peal. Et kui ema ei taha või ei viitsi või ei julge või tal ei ole seda soont, siis tema laps müüb oma mänguasju või midagi. Ja noh, ta on nagu, most laps tulevad mulle vastu, kui et millal uus kirbuturg on, nii tahaks tulla asju müüma. Ja siis tuleb ka tema ema ja tema vanaise ja tema sugulased tulevad nagu kohale ja nad näevad, et see ei ole väga piinlik koht, kus oma laupäeva hommikud võibolla veeta. Et 8. kord ja nüüd ma olen siis nagu selles mõttes nagu tõeliselt rahul. Korra aastas toimuvad raamatunädalad, kus me laseme raamatu hinnad tasuta kuni 1 euro. Eelmine raamatunädal viidi ära natuke üle 300 raamatu niimoodi. Muidu ma siis viin need raamatud räpinnasse paperivabrikusse, sadade tuhandete kilode kaupa, sest seda sarja me kutsume hellitavalt nõukogudaegseid teoseid Kalmõkid jõel, üldistava nime all. Need raamatud on metsikult palju. Siis nad jõuavad vähemalt nagu õigesse kohta räpinnasse. Ja eelmine aasta siis ühinesime üle-euroopalise jäätmeteke vähendamise nädalaga, nagu ma ütlesin, oli koolis ja lastaajasse tulemus väga-väga hea. Ja saatsime Põlvama kõikidele omavalitsustele välja kirjad, et ühinege meiega, et teie töötajad saavad vallama ja mugavalt tuua oma kasutuselt seisvad asjad. Üks ka omavalitsus meil tagasi ei helistanud ega ei kirjutanud, küll aga reageerisid mõned Põlvama ettevõtted ja see tulemus oli ka nagu väga tore, et me astusime sammu siis jälle nagu lähemale. Et paar ettevõtet oli, kelle töölised tõid siis töö juurde oma kasutud seisvad asjad ja saa minna telefoni kõne, kus otsas on üliõnnelik naisterahvas ja teatab mulle, mul ei ole olnud tükk aega parimat nädalavahetust, mille ma veetsin keldris, mis tundub nagu ajuvaba, aga ta sai oma keldri puhtaks, ta sai tuua need asjad väga mugavalt töö juurde ja meie siis tõime nad ära, nii et selle jäätmenädala tulemus siis põhimõtteliselt 2 ettevõtte pealt Põlvamaal oli cirka 400 kilo. Taast kasutult seisvaid asju, mis oleks läinud, noh, jäänud veel seisma või siis jõudnudki lõpuks nagu prügimäele. Ja
kui Uku ja Ats läksid siin paar aastat tagasi kaklema omavahel ja mina rääkisin, et vennad on kõige suurem vara üksteisele ja te ei tohi niimoodi teha, siis Uku ütles mulle, et sa, kui see Ats sulle nii kallis on, sa võid ta ju oma e-poes maha müüa. Et see tähendab nagu selles mõttes, et lapsed nagu väga kuulavad ja saavad aru, millega ma tegelen. Ja et nagu neile on nagu jõudnud ja teine asi, kui siin oli kusagil meil omavahelisel vestlustes nali, et ma olen nagu prügikasti printsess, sest ma tõesti armastan jäätmejaama. See tundub nagu jabur, aga mulle meeldib jäätmejaamades käia. Ja Ode tuli mõni aeg tagasi, siis oli ta jäänud kummitama, et kuule emme, kas selle prügikasti printsess on väga hea olla. Siis ma võin öelda, et on küll. Aitäh. Elu kohe järgi, aga ma näen, et te teete seal tõesti suuri asju väikiste sammudega. Kas sa tahaksid praegu öelda, on sul mõni soov näiteks kohalikele omavalitsustele, ettevõtetele? Meil on see isegi riigi esindaja? Võid soovida? Me oleme kohtunud kusagil. Ja selles mõttes on loomulikult soov, kui ma ütlesin, et see minu unistus oleks, et igas, vähemalt alustame nagu Põlvamaast, omavalitsus oleks jäätmejaama vastuvõtu nurk, ma mõtlen nagu jäätmejaamas. Ja teine asi on see, et tulge ja ühinege üle-euroopalise jäätmedeke vähendamise nädala raames, me kindlasti kogume samamoodi erinevates ettevõtted, kes on nõuseks selle kampaaniaga nagu liituma, et teie töötajad saavad niimoodi mugavalt oma kasutult seisvad asjad tööjuurde jätta ja meie nad siis. Ja teine asja selle juures, mida ma unustasin tegelikult mainida, ma olen kokku puutunud nüüd selle 9 aasta jooksul, ongi kohutavalt vaja kätteretikuid, ongi tegelikult mitsikud vaja voodi riideid, ongi vaja peredel, noh, kellel ei ole nagu võimalusi. Ma olen nillinud oma Tallinnas sõbrad, kui sa emotsionaalselt väsid sellest mikserist, siis saada see maale. See oli väsi emotsionaalselt sellest mitte keegi. Et aidatame, tegelikult annetame päris suure koguse nendest asjadest. Noh, suurperede liidule või kui me teame, eks ju, et kusagil keegi vajab, siis jalgratas, ma tegelikult tean, mul on 2 inimest juba praegu järjekorras. Et lihtsalt www.aaskasutuskoda.ee. Aitäh!